5 basamaklı sayı 4 basamaklı sayıdan daha büyüktür. Büyük işaretimiz neydi? Bunu 27.482 büyüktür. 9.846. İlk yapmamız gereken basamak sayıları. Peki basamak sayıları eşit ise bu sefer rakamlar arasındaki büyüklük ve küçüklüğe bakacağız. Bak burada 5 basamaklı, 5 basamaklı, 5 basamaklı. O zaman ne yapacağız? En soldakinden başlıyoruz bakmaya. Burada ne var? 5 var. Burada 5 var. Burada 5 var. Hepsi aynıysa ne yapıyoruz? Yanındakine bakıyoruz. Eğer aynı olmasaydı, birisi büyük olsaydı o büyük olan büyük olurdu. Mesela şunun birisi 6 olsaydı bu büyük olurdu. Eğer hepsi eşitse ikinci sıradakine bakıyoruz. 6, 6, 6. Bunlar da eşit. O halde ne yapacağız? Üçüncü sıradakine bakıyoruz. 7, 8, 5. Ha şimdi ne yaptık? Bak farklı. 7, 8, 5. O zaman büyük olan hangisi ise o büyüktür. Bu 8 büyüktür. Bundan sonra 56.784 çünkü burası 8. Bakın burası 7. Şöyle hemen şunu çoğaltalım. Büyükten küçüğe doğru sıralamamızı bu şekilde rahatlıkla yapabiliriz. Kolay bir konu. Şimdi bir örnekle açıklayalım. Aşağıda verilen doğal sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Bakın şeylerini okumanız önemli, ısrar edilir. Okuyun. Büyükten küçüğe mi istiyor, küçükten büyüğe mi istiyor? Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Peki ilk yapmamız gereken ne dedim? Kaç basamaklı olduğunu bilmek. 6 basamaklı. Hemen ilk yapmamız gereken bu bak. Şuraya not alayım. 6 basamaklı. İyi anlayın diye yazayım. Sizin yazmanıza gerek yok. Bu kaç basamaklı? 6 basamaklı. Küçültelim. 6 basamaklı. Bu kaç basamaklı? 3, 4, 5 basamaklı. Bakın 5 basamaklı. Bu kaç basamaklı? 1, 2, 3, 4 basamaklı. Bu kaç basamaklı? Bu da 6 basamaklı. Bak şimdi biz neyi istiyorduk? En küçük istiyorduk. En küçük istiyorsak basamak sayısı en az olan en küçüktür tabii ki. 9900. En küçük sayı bu. Peki ikinci en küçük sayı hangisi? Hemen küçük işaretimiz neydi? Bunu koyuyorum. İkinci 5 basamaklı var. Hemen en küçük. 98.400. Bu da küçüktür. İşaretimizi koyduk. İkisi de 6 basamaklı. İkisi de 6 basamaklıysa neye bakıyorduk? Birinci rakamlarına baktık. 1, 1. İkincisine baktık. 2, 2. Üçüncüsüne baktık. 7 ve 3. En küçüğü istediği için hemen bunu getiriyoruz. Evet, bu kadar basit. Önce ne yaptık? Kaç basamaklı olduğuna baktık. Eğer basamakları en küçükse en küçüğünü koyduk ve basamakları eşitse de en büyük soldaki rakamlara baktık. En büyük rakamdan yanındakine baktık eğer eşitse. Şimdi konuyu bir örnekle daha genişletelim. Bakın burada bir soru var. Rakamları farklı. Bakın burası çok önemli. Okuduğumuzu anlamamız çok önemli. Rakamları farklı 5 basamaklı en küçük sayı ile 4 basamaklı en büyük çift doğal sayının toplamı kaçtır? Şu ikisinin toplamını istiyor bizden. Bakın rakamları farklı olacak. Birincisini şuraya kadar yapalım bak. Şuraya kadar bir yapalım. Şimdi rakamları farklı 5 basamaklı en küçük sayı. Hemen çizdim. 1, 2, 3, 4, 5. En küçük sayı dediğine göre sıfırla başlar mı herhangi bir sayı? Başlamaz. O zaman ne yapacağız? Buraya direkt 1. En küçük olduğu için 1'i yazacağız. Eğer en büyük deseydi 9 yazacaktım. 1'i yazdım. Şimdi hemen 2'ye atlamayın. Çünkü 1'den sonra en küçük sayı aslında bizim kaç vardı? 0 vardı. Ama 0'ı başa yazamadığımdan dolayı hemen ikinci sıraya yazıyorum. 0 ve rakamları farklı olacak. Bakın 1, 0. Şimdi ne gelecek? Yazmadım. Buraya tekrardan 0, 0 yazamam.
Çünkü rakam farklı olacak. O zaman neyi yazmadım? 2. En küçük sayıları yazıyorum bakın. 2'den sonra en küçük sayı kaç? 3. 3'ten sonraki en küçük sayı kaç? 4. En küçük dediği için bakın soruyu anlıyoruz. Rakamları farklı. Bakın hepsi birbirinden farklı rakamda. İkisi birbirine benzeyen bir rakam yok. 5 basamaklı en küçük sayıyı buldum. Şimdi sorunun ikinci aşamasına geçiyorum. 4 basamaklı bak 1, 2, 3, 4 tane çizgi çizdim. En büyük çift doğal sayı. En büyük dediğine göre ve rakam farklı demiyor bakın. En büyük çift doğal sayı dediğine göre en büyük sayı kaç? Rakam 9. O zaman bir tane daha 9 yazarım. Bir tane daha 9 yazarım. Niye? Çünkü rakamları farklı diye bir ayrım yapmamış bana. Yani en büyük sayı 9, 9, 9. Ama burada bir ayrıcalık var, bir özellik var. Bakın burada ne demiş? En büyük çift doğal sayı demiş. Çift olabilmesi için sonu çift sayılarımız neydi? Sonunun 0, 2, 4, 6, 8 olması lazım. Tek olması için ne yapıyorduk? Sonu 1, 3, 5, 7 ve 9. Şimdi ben buraya tekrar bir 9 yazarsam bu sayı ne olur? Tek olur. Burası tek. Burası çift. O zaman en büyük dediğine göre en büyük çift sayı kaç? 8'dir. Ben buraya 8 yazıyorum. 9998. Eğer deseydi ki rakamlar 4 basamaklı en büyük çift sayı dediği için biz bunu yazıyoruz. En küçük deseydi farklı yazardı. Şimdi soru bizden ne istiyor? Soru bizden rakamları bulduk. İki doğal sayının toplamını istiyor. Burada ikisinin toplamını istiyor. Yani bizden şunu istiyor. 10.234 sayısıyla 9.998 sayısının alt alta gelmesi gerekiyor. Toplamını istiyor. Bu iki sayının şöyle toplama işaretimizi de koyalım. Ne yaptığımızı bilelim. Şöyle çizgimizi biraz şöyle yapalım. Toplama işlemini istiyor. Toplayalım. 4 ile 8'i toplarsak ne yapıyor? 12 eder. 12'nin ikisi. Neyi unutmuyoruz? Elde var. 1. O biri şuraya da yazabilirsiniz. Aklınızda tutabilirsiniz. Şuraya yazdım biri. Elde var. Birim burada. 9 ile 3'ü toplarsak veya 3 ile 9'u toplarsak 12. Bir de elde 13. 13'ün 3'ünü yazdım. Tekrar elde ne var? 13'ün 3'ü burada. Elde var. Tekrar birimiz var. 9 ile 2'yi topladım. 11. Bir de elde 12. 12'nin ikisini yazdım. Gene elde kaç var? 1 var. Elde gene birim var. Bunu silmedim. 9. 0'ı topladım. 9. Bir de elde 10. 10'un sıfırını yazdım. Gene elde 1 var. 1. Bir de elde vardı. Oldu bize 2. Sayımız kaç oldu? 20.000. Alt alta yazıyorum. Bakın en önemli kısım burası. Hepsini alt alta yazmanız gerekiyor. 20.232 sayımız eldeyi sıralayan. Bakın toplama işleminde de göreceğiz ileriki derslerimizde. Birler basamağı birler basamağının altına, onlar basamağı onlar basamağının altına gelmesi gerekiyor. Burada hata yapmayacağız. Evet, güzel bir örnek daha çözelim. Şimdi soruda ne diyor? 6, 1, 4, 3, 0 ve 5
rakamlarını birer kez kullanarak, bakın altını çiziyorum, bu rakamları birer kez kullanarak 500 binden büyük en küçük doğal sayı kaçtır? 500 binden hem büyük olacak hem de en küçük doğal sayı olacak. Şimdi şuraya yazalım. 5 kaç basamaklı? 6 basamaklı. 1. Bir sayı yazacağız. 2, 3, 4, 5, 6. Bu sorumuz şimdi bizden diyor ki bu, şuradan hemen bir büyük bir işaretimizi alalım. Bu sayımız büyük olacak. Kaçtan? 500 binden. Önce ilk işimiz soruyu anlamak. Şu rakamları kullanarak 500 binden büyük ama en küçük olacak. Yani 500 binden büyük en küçük sayı olacak. Yani atıyorum, eğer şundan yazabilseydik 500 bin 1 yazabilirdik. Niye? 500 binden büyük en küçük sayı olacak. 500 bin 1 olabilirdi ama bu rakamlarla yazamayız. Şimdi 500 binden büyük olacağı için biz 1 ile başlayabilir miyiz? Başlayamayız. 4 ile de başlayamayız. Çünkü burası 5. 3 ile başlayamayız. Zaten 0 ile hiç başlayamayız. O zaman ne yapacağız? Ya 5 ya 6 ile başlayacağız. Peki 500 binden en küçük büyük olacağı için direkt ben hemen 5 ile başlarım. Buraya 5'i yazdım. Yani sayımız 500 bin ile başlayacak yine. Ne yazacağım bu sefer? En küçük olduğu için küçükten. Burada ne var? 0 var. En küçükleri yazacağım sadece. Bakın başına yazdı mıydı? Arkası en küçükleri yazmaya başlıyorum. 0. 1 var. 1'den sonra ne var? 3 var. 3'ten sonra 4 var. 4'ten sonra da 6'yı yazdım. Ama bu kadar basit. Aslında zor gibi gözüken, karmaşık gibi gözüken bir soru. Neymiş? 501.346. Bu 500 binden büyük olup en küçük sayı. Yani şu rakamlarla yazılabileceğimiz en küçük sayı. Soru çok basit. Sadece yapmamız gereken soruyu anlayabilmek. Diğer konuda görüşmek üzere.